Le psaume 95, versets 1 à 7, dit « Venez, chantons l'allégresse du Seigneur. Poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons devant lui avec des actions de grâce et exaltons-le par la musique et les chants. Avant toute chose, n'hésitez pas à vous abonner, à aimer cette vidéo et à la partager pour nous aider à toucher davantage de personnes, à diffuser l'Évangile et à impacter plus de vies. N'hésitez pas à commenter avec un « Amen » après avoir récité la prière, continuons. Car le Seigneur est le grand Dieu, le grand roi au-dessus de tous les dieux. Les profondeurs de la terre sont dans sa main, et les sommets des montagnes lui appartiennent. La mer est à lui, car il l'a faite, et ses mains forment la terre ferme. Venez, prosternons-nous pour l'adorer. Agenouillons-nous devant le Seigneur, notre Créateur, car il est notre Dieu et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau dont il a la charge. J'aimerais vous faire comprendre qu'il est important d'être reconnaissant, surtout à la fin de la journée. Après tout ce que vous avez fait, tous les endroits où vous êtes allés, après avoir passé vos appels téléphoniques et regardé vos émissions à la télévision, que la dernière chose que vous fassiez soit d'adresser une prière de remerciement au Seigneur. J'aimerais vous encourager à vous tourner vers le psaume 136, un psaume de remerciement. Du verset 1 au verset 9, la Bible dit « Rendez grâce au Seigneur, car il est bon, car son amour persiste à jamais. Rendez grâce au Dieu des dieux, car son amour est éternel. Rendez grâce au Seigneur des seigneurs, car son amour est éternel. À celui qui seul fait de grands prodiges, car son amour est éternel. À celui qui, par son intelligence, a fait les cieux, car son amour est éternel. À celui qui a étendu la terre au-dessus des eaux, car son amour est éternel. À celui qui a fait les grands luminaires, car son amour est éternel. Au soleil, pour qu'il domine le jour, car son amour est éternel. À la lune et aux étoiles, qui règnent sur la nuit, car son amour est éternel. Il y a tant de raisons de louer Dieu. Il y a tant de raisons d'être dans l'admiration de Dieu. Il y a vraiment tant de raisons de rendre grâce à Dieu. Et nous devrions le remercier pour son amour bienveillant, pour sa bonté, pour la miséricorde et la compassion sans fin dont il fait preuve à l'égard de nos vies. Mon message d'aujourd'hui devrait vous rappeler de ne jamais devenir froid dans votre cœur au point de ne plus voir la bonté du Seigneur. Ne vous habituez jamais à la bonté de Dieu au point de la considérer comme acquise. Soyez des saints reconnaissants. Soyez toujours et en toutes circonstances reconnaissants. Il y a des choses évidentes pour lesquelles nous devrions être reconnaissants, comme notre santé. Le fait d'avoir un lit pour dormir, de la nourriture dans l'estomac, de l'électricité, un abri. Ce sont des choses fondamentales, des choses que nous tenons souvent pour acquises. Mais il suffit de parler à quelqu'un qui n'en a pas. Voyez comment elle vit et vous réaliserez à quel point vous êtes béni. Parlez à quelqu'un qui n'est pas sûr de manger aujourd'hui. Écoutez ce qu'elle vous dira. C'est alors que vous réaliserez à quel point Dieu est bon pour vous. Ce sont de petites choses, des choses que nous nous attendons à avoir. Mais laissez-moi vous dire quelque chose. La vie peut arriver à chacun d'entre nous. C'est pourquoi nous devons être reconnaissants à Dieu pour tant de choses, y compris ce que nous appelons les petites choses, les choses que nous considérons comme notre droit. Le psaume 107, versets 1 et 2, dit « Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car son amour persiste à jamais. » Que les rachetés du Seigneur le disent, ceux qu'il a délivrés de la détresse. Maintenant, adressons-nous ensemble au Seigneur dans la prière. Père Céleste, en tant que tes enfants, nous sommes toujours reconnaissants pour ta bonté. Nous sommes très reconnaissants pour ta bonté. Je suis reconnaissant parce que ta parole, dans Jean 14, verset 27, dit « Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que vos cœurs ne se troublent pas et ne s'effraient pas. » Je suis reconnaissant Seigneur car ta parole dit dans Ésaïe 43 verset 2, « Quand tu passeras à travers les eaux, je serai avec toi. Quand vous traverserez les fleuves, ils ne vous submergeront pas. Quand tu marcheras dans le feu, tu ne seras pas brûlé. Et la flamme ne te consumera pas. » Je suis reconnaissant Roi Jésus parce que ta parole dit dans Romains 8 verset 28, « Et nous savons que pour ceux qui aiment Dieu, toutes choses concourent au bien. Pour ceux qui sont appelés selon son dessein. » Dieu,
Je suis reconnaissant pour ta parole. Ta parole qui guide mes pensées et calme mes craintes. Je suis reconnaissant pour ta parole qui me donne de la force dans les moments difficiles. Ta parole me dit de ne pas laisser mon cœur se troubler par le monde, mais de faire connaître à Dieu toutes mes demandes par la prière et la supplication, avec des actions de grâce. Je suis reconnaissant au roi Jésus parce que je t'ai. Je peux invoquer ton nom. Et je sais que tu rachètes, tu guéris, tu fortifies et tu libères. Dieu, je te remercie d'être toujours à mes côtés. Parce qu'avec toi, je suis fort et je vaincrai toutes les attaques que l'ennemi m'enverra. Je te remercie pour ton sang précieux, roi Jésus. Parce que grâce à la puissance de ton sang, la peur et l'inquiétude ne pourront jamais contrôler ma vie. Je suis tellement reconnaissant pour ta protection, pour le privilège de t'avoir comme gardien, et pour le fait que tu veilles sur moi. Tu tiens mon avenir, tu tiens ma vie dans tes mains aimantes, et nous avons confiance que tout concourt à notre bien. Je te remercie, Seigneur Jésus, d'avoir répondu à mon plus grand besoin. C'était d'être sauvé. Merci pour ton merveilleux sacrifice sur la croix. Le psaume 100, versets 1 à 5, dit « Faites retentir l'allégresse sur toute la terre. Servez le Seigneur avec joie. Entrez en sa présence avec des chants. Sachez que le Seigneur est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous sommes à lui. Nous sommes son peuple et les brebis de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des actions de grâce et dans ses parvis avec des louanges. Rendez-lui grâce, bénissez son nom, car le Seigneur est bon. Son amour inébranlable dure à jamais et sa fidélité s'étend à toutes les générations. Esprit Saint, aide-moi à servir le Seigneur avec joie et plaisir. Aide-moi à me présenter devant lui avec des chants joyeux. Je prie pour que le Saint-Esprit m'aide à connaître et à reconnaître pleinement avec gratitude combien Dieu est bon. Tu es un Dieu bon parce que tu m'as sauvé par ta grâce étonnante. En effet, j'étais autrefois perdu, mais ton amour m'a trouvé. Il m'a trouvé et m'a accueilli dans ton royaume. Seigneur, j'étais autrefois aveugle, mais ta parole m'a aidé à voir la vérité et la lumière. C'est une bénédiction d'expérimenter ta présence, Seigneur Jésus. Je te remercie de donner à tes anges la charge de veiller sur ma famille et sur moi. Merci pour ta protection surnaturelle. Ta parole dit dans la 1 Corinthiens chapitre 15 versets 57 à 58, « Mais grâce soit rendue à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. » C'est pourquoi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, travaillant sans cesse à l'œuvre du Seigneur, sachant que, dans le Seigneur, votre travail n'est pas vain. La victoire ne vient que par toi, Seigneur Jésus. Je crois que si je garde les yeux fixés sur toi, je serai inébranlable dans la foi. Je serai inébranlable dans la foi. Que ton nom soit élevé toujours et à jamais. Je vous remercie d'avoir écouté cette prière. Je prie au nom de Jésus, Amen. Rendez grâce au Seigneur car il est bon, car son amour est éternel. Rendez grâce au Dieu des dieux, car son amour inébranlable dure toujours. Rendez grâce au Seigneur des seigneurs, car son amour est éternel. À celui qui seul fait de grands prodiges, car son amour est éternel. À celui qui, par son intelligence, a fait les cieux, car son amour est éternel. À celui qui a étendu la terre au-dessus des eaux, car son amour est éternel. À celui qui a créé les grands luminaires, car son amour est éternel. Au soleil, pour qu'il domine le jour, pour que son amour soit à jamais inébranlable. La lune et les étoiles dominent la nuit, car son amour est éternel. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car son amour inébranlable dure toujours. Que les rachetés du Seigneur le disent, eux qu'il a racheté de la détresse. Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble pas et ne s'effraie pas. Quand vous traverserez les eaux, je serai avec vous, et les fleuves ne vous submergeront pas. Quand vous marcherez dans le feu, vous ne serez pas brûlés et la flamme ne vous consumera pas. Et nous savons que pour ceux qui aiment Dieu, toute chose concourt au bien, pour ceux qui sont appelés selon son dessein. Le psaume 100, versets 1 à 5, dit « Poussez des cris de joie vers le Seigneur, sur toute la terre. Servez le Seigneur avec joie. Entrez en sa présence avec des chants.
Sachez que le Seigneur est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous sommes à lui. Nous sommes son peuple et les brebis de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des actions de grâce et dans ses parvis avec des louanges. Rendez-lui grâce, bénissez son nom, car le Seigneur est bon. Son amour inébranlable dure à jamais et sa fidélité se perpétue de génération en génération. Mais grâce soit rendue à Dieu, qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. C'est pourquoi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, travaillant sans cesse à l'œuvre du Seigneur, sachant que dans le Seigneur votre travail n'est pas vain.